Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, sahabat semuanya. Ini kita dadakan, alhamdulillah kami sudah dapat mesin potong rumput Tanzu ya. Ini yang versi besar. Ini keterangannya di sini nih. 15 sel lanjut 21700 kapasitas 90 gram, output rate 3C. Ya, kita akan cobakan di rumput lapangan sambil kita ini insya Allah bisa untuk memberikan pakan kuda kita. Jadi insya Allah kita tidak lagi ngaret, tapi ngaretnya dengan mesin. Kita lihat ya. Ini tapi saya latihkan ya. Mana ya? Harus tahu kan? Pada muternya ini kan aku tadi. Aduh.